ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯑꯅꯧꯕ ꯆꯍꯤꯅ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯁꯤꯔꯤꯁ ꯑꯃ ꯍꯧꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯣꯛꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃꯇꯪꯒ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄꯁꯤꯡꯒ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯇꯟ ꯇꯔꯦꯠ ꯅꯥꯔꯨ ꯇꯔꯦꯠ ꯍꯥꯏ꯫ ꯇꯥꯕꯤꯔꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯟ ꯇꯔꯦꯠ ꯅꯥꯔꯨ ꯇꯔꯦꯠ꯫ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯑꯃꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ, ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯁꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ, ꯑꯍꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯗꯤ ꯁꯨꯒꯅꯤ ꯅꯣꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯟꯗꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ, ꯑꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯖꯩ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯧꯖꯥꯎ ꯂꯨꯄꯥ ꯈꯧꯖꯥꯎꯒꯨꯝꯕ ꯊꯦꯡꯅꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯈꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅꯤ꯫ ꯈꯟꯕꯁꯨ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯇꯟꯖꯥꯗꯁꯨ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯒ ꯄꯨꯜꯂꯤ, ꯃꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯊꯥꯏꯅꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯤꯕꯤꯕꯗ ꯂꯥꯏꯒ ꯃꯤꯒ ꯄꯪꯇꯣꯠ ꯇꯣꯠꯁꯤꯟꯅꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯃꯇꯝꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯔꯥꯎꯖꯩ, ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯊꯥꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯀꯧꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏꯗ ꯈꯔ ꯆꯍꯤ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯂꯩ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯆꯪꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯌꯥ ꯁꯤꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯂꯤꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯏꯊꯪ ꯊꯪꯕ ꯆꯤꯗꯥꯏꯗ ꯉꯁꯤꯃꯛꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨ ꯐꯥꯡꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯇꯟ ꯇꯔꯦꯠ ꯅꯥꯔꯨ ꯇꯔꯦꯠ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯤꯔꯕꯗꯤ ꯐꯪꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ, ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯂꯤꯔꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯅꯤꯡꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯔ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯐꯕꯖꯥꯠꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯅ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯁꯨ ꯅꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ꯫ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯏꯄꯨ, ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯒ ꯇꯧꯔꯕꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯕꯦꯔꯥ ꯀꯥꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯀꯥꯕ ꯀꯥꯗꯕꯗꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯈꯪꯗꯦꯕꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ, ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯂꯥꯞꯄ ꯂꯝꯅꯤꯗ꯫ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯌꯧꯕ ꯌꯥꯏ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯨꯔꯒ ꯂꯩꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯇꯟ ꯇꯔꯦꯠ ꯅꯥꯔꯨ ꯇꯔꯦꯠꯁꯤ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯇꯟ ꯇꯔꯦꯠ ꯆꯥꯁꯤꯔ ꯅꯥꯔꯨ ꯇꯔꯦꯠ ꯆꯥꯁꯤꯔ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯤꯍꯜꯂꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤꯡ ꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯂꯦꯞꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯇꯟ ꯇꯔꯦꯠ ꯅꯥꯔꯨ ꯇꯔꯦꯠ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒ ꯇꯥꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯅ ꯋꯥ ꯀꯌా ꯑꯃ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯐꯥꯒꯤꯌꯣꯏ ꯀꯔꯤꯌꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯕꯁꯤꯡ ꯃꯊꯪ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯦꯡꯗꯣ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯐꯖꯅ ꯇꯤꯡꯉꯨ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯪꯍꯜꯂꯣ꯫ ꯀꯪꯍꯜꯂꯕ ꯇꯨꯡ ꯁꯨꯃꯟ ꯑꯃꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯐꯖꯅ ꯁꯨꯒꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯣꯏꯗꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ, ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛꯇꯤ ꯅꯠꯇꯦꯕꯣ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯕ ꯑꯍꯜꯁꯨ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯇꯧꯒꯦꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅꯗꯤ ꯈꯨꯝꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯂꯦ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯝꯕ ꯍꯪꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯍꯪꯕ ꯂꯣꯏꯔꯕ ꯇꯨꯡ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯊꯧꯋꯥ ꯁꯥꯗꯦ꯫ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯅꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯥ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯌꯥ ꯁꯤꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯤꯔꯒ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯂꯩꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯅꯕ ꯂꯥꯡꯂꯤ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯠꯁꯤꯔ ꯆꯠꯂꯣꯏꯁꯤꯔ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯥꯡꯇꯛꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯄꯥꯅꯤ,
ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯥꯡ ꯌꯦꯡꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯤ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯂꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯤꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯨꯡꯊꯤꯟꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯈꯤꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯦꯡ ꯑꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯇꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯦ, ꯅꯨꯡꯁꯥꯗ ꯀꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯁꯨꯃꯟꯗ ꯍꯥꯞꯂꯒ ꯁꯨꯒꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯣꯟ ꯇꯥꯅ ꯁꯨꯒꯥꯏꯔꯒ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯦꯝꯕ ꯃꯣꯏꯗꯥ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯇꯟ 8 ꯅꯥꯔꯨ 8 ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯦ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯊꯕꯛ ꯏꯪꯈꯥꯡ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛ ꯉꯟꯇꯥꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯂꯛꯄ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯈꯥꯎꯌꯣꯝ ꯑꯃ ꯌꯣꯝꯂꯒ ꯇꯟ 8 ꯅꯥꯔꯨ 8 ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯊꯪꯕ ꯆꯤꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯝꯂꯣꯡ 3 ꯐꯥꯡꯕꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯧꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯌꯨꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥ ꯍꯦꯟꯅ ꯊꯧꯋꯥ ꯁꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯜꯂꯝꯒꯅꯤ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛꯀꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯉꯤ, ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯆꯥꯛꯀꯤ ꯊꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯕ ꯆꯠꯂꯤ, ꯋꯥꯕꯅꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯥꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯕꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯂꯥꯞꯇꯛꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯥꯎꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯎꯔꯦ, ꯂꯝꯕꯤ 3 ꯐꯥꯡꯕꯗꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯇꯕꯨ ꯌꯧꯅꯤꯡꯃꯟꯕꯅ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯑꯋꯥꯕꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯦꯠꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯧꯕꯒ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯈꯤꯕꯗ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯕꯨ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯅꯁꯥꯗ ꯀꯤꯌꯟ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯀꯤꯕ, ꯁꯥꯊꯤꯔꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯠꯇꯅ ꯇꯥꯍꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯈꯟꯗꯦ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗꯕꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯤꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟ ꯇꯠꯇꯅ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯝꯁꯤꯜꯂꯛꯀꯗꯕꯁꯨ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯃꯤ ꯇꯥꯕ ꯈꯨꯟꯒꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅꯩ꯫ ꯍꯦꯛ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯁꯨ ꯐꯅꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯞꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯈꯣꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯥꯞꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯈꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯂꯧꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯃꯥꯅ ꯁꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯁꯣꯟꯕꯁꯨ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯀꯣꯏꯅ ꯀꯣꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯟ 8 ꯆꯥꯁꯤꯔꯥ, ꯅꯥꯔꯨ 8 ꯆꯥꯁꯤꯔꯥꯅꯦ? ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯟ 8 ꯆꯥꯁꯤꯔꯥ, ꯅꯥꯔꯨ 8 ꯆꯥꯁꯤꯔꯥꯅꯦ? ꯇꯠꯇꯅ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯕꯤꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯄꯥꯛ ꯂꯥꯛꯅꯗꯕ ꯃꯐꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯀꯨꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗꯕꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯈꯪꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯍꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡꯁꯤꯟꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯕꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇ꯭ꯔꯒ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯈꯣꯏ 8 ꯑꯁꯦ ꯄꯪꯀꯤꯗ ꯀꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯕ ꯍꯧꯏ꯫ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯗꯤ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯟ 8 ꯆꯥꯁꯤꯔꯥ, ꯅꯥꯔꯨ 8 ꯆꯥꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯟꯕ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯇꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯃꯛꯁꯨ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯡꯖ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯏꯆꯦ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ? ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯇꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯇꯝꯂꯤꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯍꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡꯁꯤꯟꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤꯀꯣ ꯏꯆꯦ? ꯏꯆꯦ, ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯒꯦ? ꯃꯆꯦꯝ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯦꯝ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ, ꯏꯅꯥꯎ, ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯋꯥꯒꯅꯨ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯇꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯐꯖꯅ ꯈꯪꯕ ꯃꯤꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯒ ꯌꯦꯡꯁꯤ꯫ ꯂꯥꯛꯎ, ꯑꯩꯈꯣꯏ 8ꯃꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯁꯤ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ 8 ꯄꯨꯟꯅ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯏ꯫ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯂꯒ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯇꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ 8 ꯐꯥꯎꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯃꯈꯣꯏ 8 ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯉꯛꯄꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯊꯦꯡꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ
ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯃꯆꯦꯝ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯨꯛꯀꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯥꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯍꯦ ꯇꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯇꯟ 3 ꯆꯥꯁꯤꯔꯥ ꯅꯔꯨ 3 ꯆꯥꯁꯤꯔꯥ ꯇꯠꯇꯅ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕ? ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄꯗ ꯆꯥꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯕꯤꯒꯅꯨꯅꯦ꯫ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯤꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯟꯗ ꯈꯔ ꯁꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯒꯅꯤ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯈꯥꯝꯂꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯅꯣ, ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯣ? ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯪꯈꯤꯕꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎ 3 ꯑꯁꯤ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯀꯨꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯆꯍꯤ ꯂꯤꯁꯥꯡꯁꯤꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯃꯛꯇꯗ ꯇꯟ 3 ꯅꯔꯨ 3 ꯆꯥꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯤꯅꯤ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯇꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨꯅꯦ꯫ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯔ ꯐꯪꯅꯕ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯆꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯦ ꯍꯦ ꯇꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯒꯅꯨ꯫ ꯃꯗꯨ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯅꯕ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯤꯒꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯍꯜꯂꯣ꯫ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯁꯨ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯗꯨꯇꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ꯫ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯇꯟ 3 ꯅꯔꯨ 3 ꯆꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯄꯤꯕꯤꯔꯣ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯦ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯏ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎ ꯑꯃꯈꯛ꯫ ꯆꯦ, ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎ ꯌꯥꯏ ꯄꯨꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯃꯁꯦ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯣ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯄꯨꯟꯅ ꯊꯣꯟꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯗ 5ꯔꯛ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯄ ꯈꯪꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅꯁꯨ ꯅꯍꯥꯛ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯈꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯗꯁꯨ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯒꯅꯨ꯫ ꯆꯠꯂꯣ, ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯔꯒ ꯅꯍꯥꯛ ꯅꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯅꯨꯡꯇꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯔꯥꯠ ꯄꯨꯖꯥ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ, ꯈꯨꯔꯨꯝꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯊꯨꯝꯍꯠꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔ ꯁꯦꯡꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯇꯪꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯉꯤ꯫ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝ ꯐꯖꯔꯕ, ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯃꯈꯜ ꯁꯨꯅ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯗꯨꯃꯇꯪ ꯆꯥꯔꯒ ꯑꯩ ꯍꯟꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤꯡ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯁꯥꯅ ꯁꯣꯜꯂꯨ, ꯅꯪꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯊꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯅ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯄꯣꯞ ꯄꯣꯞ ꯊꯥꯔꯒ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯈꯝ ꯐꯖꯔꯕ, ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯁꯨꯅ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯔꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯗꯤ ꯐꯠ ꯐꯥꯎꯗꯣꯔꯛꯏ, ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯀꯣꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯃꯊꯦꯜ ꯂꯨꯀꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯕꯁꯤꯡ ꯆꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏ, ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯡꯒꯥꯎ ꯌꯥꯏ ꯄꯨꯕꯤꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯦꯂꯣꯏ 3 ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯛꯇꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯁꯥꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯇꯝꯅ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯌꯥꯏ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯠꯇꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ, ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯟ ꯁꯦꯟꯕ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯆꯠꯂꯤꯉꯩ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯍꯦꯛ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯟꯃꯛꯇꯗꯒꯤ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯥꯒ ꯃꯇꯥꯎ ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯕ ꯇꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯗꯣ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗꯕꯨ ꯌꯧꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯂꯥꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯕꯗꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯥꯎꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯄꯨꯡ 9-10 ꯆꯥꯡꯗ ꯇꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯅ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯃꯇꯥꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯣ ꯗꯪ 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 ꯊꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯇꯥꯎ ꯏꯇꯥꯎ ꯇꯠꯇꯅ ꯈꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯇꯨꯝꯂꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯣꯃꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯜꯂꯤ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯊꯣꯡ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ, ꯑꯦ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯏꯊꯥ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ
Wari asengmabudi karimata haidokte. Thabak ama chalubani haduna khummi. Yumda hanba matam yamna thengle. Ngasigi ahing simatangdi nangi yumda ahing lekchage harame. Matai manau ani dusu yare. Adubu bungo sana pairiba khaw mayom adu uba matamda. Matai manau ani du kariguma pusa khare yaubra haduna singnabdi phawe. Khaw mayom adu kari mayom no haduna hangi. Bungo sana asengma haidokte. Magi thabak surubagi kolikotay ate pusay singni haduna mana kumi. Makoy su karimata haidre. Matai manau ani duna. Makoy di sak chanare. Nangi amukana sak thongadra kamdoni haduna hangi. Bungo sana sak di karimto wagano. Nakoy ki chanabasu aina purai khaw asigi manungdi yauri haduna harami. Magi pothanaba ka matanga piyu habadagi ka adu pire. Ka adu ki manungda bungo cha sangi. Matai manau ani duna asom magi ka da leire. Makoy leitaba tanja yelaga matai manau ani dugisu magisu hawrba mathelu koi sa insang tholame. Aduga bungo sana pusillaga makoy matai manau ani de pirame. Aduga masu chare. Matai manau ani do insang mathel sing adu chaba matamda hawban amuk toiba kaino matorami. Makoy gi punsida asumna hawb insang mathel sing asi chade haduna khalame. Kadai dagi karamna puruklibano haduna hange. Bungo sasu semjin chajinba wahai kaya amada magi thabak sufamdagi purakpani fazana yomlaga purakpani habada makoy thajai. Adubu chingnabdi phawe. Chak chaba loire. Bungo cha magi kada potharage haduna sangi. Makoy gi yumbu aduna magi pifam tokka phiron khara pirame. Adubu bungo cha si karigumba khara haibra karigumba khara purakpra habaga singnabduna matai manau ani duna bungo cha na tumkhraба tung lona lumbaga yengi. Matam asida bungo chana magi phamungda phamlaga mathanta murum sonba hore. Aina thokan kibadu kya sure. Ngasai ara thokan badu ama. Aduga asida aigi itaw siga chamin nabaduga ani. Heis adudi ahum lelmidana. Tumbasi hena nungainaba aigi mon khangmasi mon si khara pi. Khara phajarba mon amataga thonge. He sengau yai pubi. Aigi tumba nungainaba phajarba mon amataga thonbiyo. Asumna haraga sengau yai pubi dugi mathagda mana tapna thaba matamda phajarba mol ama thorae. Masidagi matai manau ani du lumlaga yengu matamda ngakpna kaino matarami. Makoy animak chap manana swale. Asidi sengau yai pubi nidana. Nipa karam tosige. Makoy ani phatta losing tanare thorang kaya mayale. Numidang athengba bungo chana tumkhaba matam masida makoy ani manaraga lawtuna duna bungo sagi sengau yai pubi do makoy ani na hukirami. Aduga chap manaba sengau yai pubi ama makoy ani na solaga thogalami. Madudi kaisum thu haibi yaba nate. Bungo chana thampa madu maktada karimata kaihendana makoy na thalami. Nongalakle. Bungo cha matao amadi magi nupi duda wa kaya maharamlaga nongma thengnasi nakoy gisu aina kariguma khara mateng pangge haramlaga bungo cha magi posai sing adu purga sakhirami. Asomdadi mama adu ngasidi thabak suba chatre. Masa adu ngarangdagi mangkhre haduna koithi thi lekai gi mising ko heng hangi. Kanagumba matana masana pa adu gi maramda khangi haba karimata leitrabani. Ayuki chak phawba sadana masammana ipha phana mangkonda phamlaga masa adu bu kauna kabli. Kanagumba singnadi hairi thangji numita mangkiba orbadi laitinna chelamgani awaba khudong thiba taramgani. Ahaiba maibi kauraga yengansi haduna phawba haibani. Adubu adugumadi tawde kablaga masabu kauri. Numidawngaramgi matamduda masanupa adu lagle. Thonga lek chalakpadagi mama abu kauraga kanna chichile. Mama adu machanupai khunjen taba matamda haraurami amuksu shauningi. Masagi manaktamna chichili kadai chalubuno kadai da manglubuna haduna masabu serami. Mazana nokpet tawnu khumi. Ima aikoigi awaba koklagadabadine. Ngasidi nungairo haduna ishorna ingonda nungaiba pirabani. Lao ima yum jangsilao yumgi kulli kontai amanba chapu amuba singado punna thugairasi ima. Mama adu ngai kariguna haduna hangi. Masaduna kanna lauri posai sing punna thugayu yum amanba ina kupasing punna thugairagadabani. Fajaraba yum chapu iwan fajaba aina punna thogaladabani. Imagi phanek segaiba phiron sigaiba sing ase punna sindolagadabani. Ngasidagi aikoi ina khullagadabani haduna
nokpet tawna noklaga magi yumgi posising pangthura thukai phore ya lauduna pangkaw kaw khare mama adun machabu khame nangbu ngawrabra hadun hangi masana ima ai ngawb nate mikup kharegi matungda uhollagi yengu la laton phajaba amatang pubira u haduna mama dharame mama nasu masagi matodu ngakpaga loinana la laton amabudi laurure la adugi mathakta bungo chana purukpa sengaw yai pubi du thame aduga mahagna shonba hawi yum phajaba matho u chapu iwan imagi phanek phiron segaibsing phajaba thon biu haduna khaw adugi mathakta mana pop thai adubu karimata tholaktre bungo chana thoktina thoni he tatna cholaga adum haire adubu tho haiba karimata yadre mamana nang ngawre karino nang toridubo kolikontai su punna thugaiba yumsu yengo semnin musungam dabe yumase nangna punna thugaire karino nangbu ngawrabra haduna ngangi bungo sa yamni ikarami adana tholaga yumna thoktribasi karigino helo sinaduna mangona sanare habigi wakal makhale masidagi bungo sa chawban amuktuba mai hore sengaw yai pubi dusu makhong aduna kanna gawgre chalo thosu yadaba aingonda oidaba ngangba asumna mathangi thangi numit amasu bungo cha singdaga ngai khirami mathangi thangi numit amada amu bungo cha tan taret naru taret puraga sakhirami numit adusu chap mane helo sing aduna bungo cha bu ubada shawre nahak lakanu nangi kanaba pot ama piraga karigi amukhana laklibna haduna ngange masidagi bungo cha na ongkatuna serami nakoina ingonda ta tawbani aingonda oidaba ngangmani nakoina piraka pusak ado aigi yumda karimata tho haibi yade aina shawdana kawkhai kharabani aigi yumgi kolli kontai imagi phanek phiron segaibsing aina punna manghan kharaga karimata tho usu yadaba aingonda nakoina nam thak tawba ngasidi airi charani chadaba ngamloi haduna bungo chana shawna ngange matam asida amkasu heloi taret makhoi ki mase khwaidigi ahaladuna makhoi na pikibado tho uyadrabadi amamuk pirege se masigi hamengni masigi hameng asipu handamukti taseng tholagadabani matungda yadaba habadu karimata leroidabani haduna chap manan adubusu pibire bungo cha amuksu lai aduga mamanabagi mayumda ngasisu ahing letlure ahing adumaktada mamanabduna amukasu namthak tawbiduna chap manab hameng ama thollaga makhoi asengba hameng aduna makhoi paihorami numisu kari kamdori amuka lakle aduga yumgi koli kontai atai dusu tugaire ngasidi asengba tholagadabani ima nangi awabu kolagani nang waganu haduna amukasu lala tolamagi mathakta hameng adu lepalle aduga magi apamasing tho haduna sai macha amana hameng adu mathakta kalammi hameng ado sayiduna kanna matamna chaina phawra male kanna khonglei aduga lala tola dugi mathakta mathiyon silei mamana he thoklena isagi pa ma tholedana he nangna kawri bising asidi mathiyon thoine ibungo nang ngawre yumgi kulli kontai posei pungtum tumle pungloi lore imase sikibani hena pharabani haduna mama adu kablei bungoja matha yamna sare kari karam tawni mangonda heloi sing aduna tat kaya ama tawbada mana thajari bisip karigino mathangdagidi makoibu awaba tahalage aigi masoik laina pure aduna heloi sing adubusu aina wahalage haduna mathangamki thangja bungocha na ngairami mathangi thangjidadi bungocha makoida kari mata haidre numidang ngorangi mata maduda mahagna nakoina haibu wa mata tarore ai ngasidi charani haduna magi machiladu launa katholaga naru wa mahana hupchin hore heloi makoi tarel aduna hekta paitharaga bungo chagi makut adu phabani yanne toraga chagano hadni yale bungo chana aibu khangunu chagani nakoina piraka pusai sing aingonda nam thak ngaktani oidaba ngaktani aigi ma laina pure aigi ma sigadabagi tore nare aigi hanaga lejarama khara dusu punna thugaiduna mangle nakoina piraka pusai sing asina aigi pusibu hena mangnaba ohelde haduna
bungo chana kapla naru do namsinda bhone makhoi taren hekta chungsilaga yale chanu khami kona thangdadi mache ahala duna bungo cha do wa hangi ngai ko ai nongonda wa ma hangi nang asidagi puriba sengau yai pubi hamen mado nangi nayum tamna chatpra natraga nak kadai da muk thungli bungo cha su wari kudimak tammi aigi yumde yam labi aina yumde yobu matamdadi ahing nongjai matung oiragani aduna aina aigi imanabagi yumda ahing lekpani aduga nongalaga aina yumda hanmani waido harakpagadi heloi nupi du gyan tare man harame hojikti ai punna khangle nangi na tawna manabuduna ekhoi na pik pusai kudimak punna losille punna huruga thamle phare ngasi posak ama pige ngasi gi posak asidi atai kari mata nate se masi gi thori si payo aduga asina thenguni masi gi posak asidi tho u habada thokpudu nate masi gi posak ase nangna puruga chelo horen gi numidang matamda su nangi namana bana tawduna posak asi lowna batorakani matam masida makoina tasengna nangi posak ani du hurambu orabadi thengu asiga thori asiga solbu matamda thori asina pullaga thengu asina dam putarakani huram dabu oragati pulloi matam maduda nangi posak hukiba singa du kanana haba khanlagadabani masi puraga chalo bungosa handamukshu yare mahak chalage haduna lami mamanabudugi yumda ahing lele mamanabuduna chak thonglaga chak chare nasidi bungosa pothare amukasu magi khaw mayo madu thamlaga mana tumli ahing nongjai matungda matai manau ani du chalai aduga ngasi su sengau yai pubi gum posak ama purak pra haduna makhoina posak ado handolaga yengi thori yamaga thengu magorami mado matai manau ani dun hek parubagadi makhoina posai sing adu huran kibnina matai manau ani du punchilami aduga thengu duna dam jaitha bore matai manau ani do kanna laure saina phaure phubu yaba phure totpa yaba totle masa matomna thengu duna dam jaiduna phubani laure bungo sa ekhoi bu kanbiyu ekhoi yamna ware ekhoi yamna nai harami bungo sa misila kumatamda haiki bu kudimak phuna chumle tasengna makhoina posai du hurambu orabadi masana pulaga putharakani habado bungo sa ure bungo sa su shaubana phu pena phu aigi taw aigi marup oraga aigonda napthak tawba aigi posai kudimu huranba phu pena phu haduna bungo sa na lawi matai manau ani duna ekhoi bu kanbiyu haijarami kona thangda bungo sa na adudi nakoi natai na naw ani na hukiba aigi sengau yai pubi aigi hameng ado piyu madu pi da batarabadi aina koidong edo khamdok loi haduna bungo sa na harami matai manau ani do ahana matam da budi yaramde adubu saina adu khangbo warakpadagi ekhoi pirage harami masidagi bungo sa na toklo habadagi thengu aduga thori aduga masa matomba takhirami matai manau ani du wabana kaino matore bungo sa na aigi marubni itawni madu khanduna aina nangi nayumda lekibani adubu aduk phattaba wakhan chenba aina nangmusu nungai halage awaba kudima koholage khalubani thama khaima henadi nangna aigi posising pasilaga nungai raba natra matungdagidi nangi nungai bu kudima malabani kawgano piro aigi posai du piro matai manau ani duna bungo sa gi makhong kolaga amatang di pibiram haijarami bungo sa na yaba ko balaitre hameng aduga sengau yai pubi aduga puraga hojikti magi mayum tamna lakle bungo sa gi mamadi laiman karabani masa aduna posai kaya mathugai kiba punna mangan kibuduna chana phawle lektrabani thabak subu chatre masa do laina puba horabani mangonna masa ru thakni lega phi ma ilga phalami numidang warungi matamda masa nupa do lakle hanadi masa nupa lakku matamda harau jarama mamasi masa lakku matamda kithi kirumba masa da ipai thipai hoba habda horakle amuk lakle ne kari mak tawduriba tattan solaga mama do pakhale bungo sana
ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯆꯪꯉꯤ. ꯏꯃꯥ, ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯤꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ? ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯠꯂꯒꯗꯕꯅꯤ. ꯃꯃꯥꯅ, ꯄꯦꯟꯖꯔꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯃꯟꯗꯅ ꯏꯃꯥ ꯄꯦꯜꯂꯦ. ꯌꯥꯔꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯦꯝꯍꯧꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯃꯇꯦꯛ ꯈꯔ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯤ ꯍꯤꯡꯍꯟꯕꯤꯌꯨ. ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯥ, ꯌꯥꯔꯦ. ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯀꯞꯂꯛꯏ. ꯏꯃꯥ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ. ꯏꯃꯥꯗ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ. ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯅꯆꯥꯅ ꯊꯣꯛꯍꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯉꯨ. ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥ ꯂꯥꯇꯣꯟ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯄ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯣꯜꯂꯒ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯔꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯐꯖꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯔꯣ. ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯀꯣꯂꯤ ꯀꯣꯟꯇꯥꯏꯁꯤꯡ ꯐꯖꯔꯕ ꯑꯍꯟ ꯉꯥꯛꯇ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯣꯟꯕꯗꯒꯤ ꯐꯠ ꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥꯗꯨ ꯉꯛꯄꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝꯃ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯁꯣꯜꯂꯛꯏ. ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯔꯣꯟ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯁꯦꯒꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ. ꯑꯍꯟꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ, ꯎꯄꯨ ꯀꯥꯡꯊꯣꯟ ꯐꯖꯕ ꯄꯅꯣꯏꯗ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯄꯥꯅꯣꯏꯗ ꯊꯣꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯋꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯋꯥꯔꯨꯔꯕ ꯇꯨꯡ ꯀꯣꯟꯅ ꯊꯪꯗꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ. ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯍꯧ ꯆꯥꯎꯕ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯕꯨ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯂꯧꯔꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯋꯥꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯦꯂꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯌꯦꯠꯄꯤꯗ꯭ꯔꯦ, ꯀꯅꯥꯃꯠꯇꯅ ꯀꯥꯏꯍꯧꯔꯔꯣꯏ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯔꯦꯠꯀꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯁꯥꯟꯅꯍꯧꯏ. ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯁꯦ ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯗ ꯄꯤꯔꯁꯤꯔꯥ, ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯗ ꯊꯥꯖꯔꯁꯤꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯠꯇꯅ ꯈꯜꯂꯛꯏ. ꯃꯆꯦ ꯑꯍꯥꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯁꯤ ꯋꯥꯈꯜꯒꯤ ꯋꯥ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯁꯤꯗ. ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯦꯂꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯦꯠꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯪꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯃꯈꯣꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯂꯧꯅꯅꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯁꯤꯅꯨ. ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯅꯁꯤꯀꯣ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯛꯐꯦꯠ ꯇꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟ ꯃꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯁꯥ ꯃꯔꯦꯡ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯕ ꯈꯣꯡꯅꯥꯡ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯕꯨꯡꯉꯣꯆꯥꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯖꯈꯤꯕ, ꯋꯥꯔꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯈꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯗꯨꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ. ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ. ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯏꯕꯣꯛ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯄ ꯇꯥꯔꯕꯗꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯥꯞꯆꯔꯛꯀꯦ. ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯤꯔꯤꯁ ꯑꯅꯧꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ. ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ.